taya katundu wako, taya mama yende makola, taya viwemi vyako, taya dada yende makola, taya katundu wako, taya baba uyende makola, tula katundu wako, tula baba urute makola, tula katundu yense, tula mama uyende makola, tula viwemi vyako, tula mama uyende makola, tula katundu wako, tula baba ulute makola. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wano, Yohani mtumwi, believer, lero pa 21 March 2023, subtopiki kutula Msuko. Mwana Mulungu, apa padzadza ni minofu kwa mpiri apa. Believer, tili chapter number 4. Apapa movie ubaya. Ne movie okabaya. Believer osamachedwa mkuchita ndale kwa magufula mwansanga kwa mpiri kutokuthandiza pezeke. Chifukwa dziko langa kwadzadza ndi mpiri akabayidwa amangoruwana, amangonyoza. Chifukwa chani amakonda kutumikira zimenezi, chifukwa chani amakonda kunena ukakubaya nsanga kungofula thandizeni kuti balalo lipole nsanga, kutula Msuko. Tiwerenga buku lija la Yohani chapter number 4. And topic imene taitenga pa verse number 28. Koma nkhani njaitali kwa mpiri nkhani. Ndi nkhani yaitali kwa mpiri believer, koma tichita mopasa believer, tichita mopasa ndi believer kuti tidalitsika tinenepa. Dzulo linali pano timanena kuti chikondi. Mwana Mulungu amayikonda dziko, Mulungu amatikonda tonse. Sawerengera zimene ife timachita. Tinabadwa akutikonda kale, tisanabadwe nkuti iye chikondi chake nchodzadza kwa mpiri kudziko. Tisanabadwe nkuti iye akutikonda 100 pa 100. Ntchito zathu sizingasinthe chikondi chake, makhalidwe athu sangasinthe chikondi chake, kupembedza kwathu sikumasintha chikondi chake. Chikondicho nchapa wina aliyense. Mvula imagwa, munda mwa hule, munda mwa mfiri, munda mwa sing'anga, chimodzimodzi munda mwa intercessor, munda mwa abusa, munda mwa bishopo, ndendende mbewu zikamakokoloka, munda wa bishopo kukokoloka, munda wa mfiti kukokoloka, munda wa hule mbali naye kutsala. Chikondi cha Mulungu. Alipa ntchito hule ali mu ofesi, alipa ntchito waziphuphu, alipa ntchito mfiti nthagari, alipa ntchito wa satanism. Zonsezi Jehova dzuchitika chikondi cha Yawe. Ampeza pa ntchito munthu woyipa uja. Zonsezi cha believer chikondi cha Mulungu, chikondi cha Yawe. Salala yache njaikulu kwa mpiri, koma munthu woyipa kwa mpiri, wazunza ansake kwa mpiri, koma salala yake adampezera amalandira ndalama za mpiri. Mulungu sandziwa, khomo la chali chisaidziwa tamvera. Chikondi cha Mulungu, chikondi cha Mulungu. Kunkonda konse kwa Mulungu kuti afike pomvesa, kuti kapena ngatembenuke mtima. Njinga zakapalasa ali nazo, njinga za moto ali nazo, magali motowa ali nawo, zoyendera zonse ali nazo, zinthu ali nazo za mpiri. Zonsesi Mulungu azichita pa chikondi. Ndetsulo Mulungu amalankhula kuti believer,
kukondedwa ndi mulungu ndi kupulumutsidwa mzinthu ziwiri zosiyana. Pachipulumutso adayikapo ki amene akufuna moyo wosatha akhulupirire Yesu. N'chifukwa chake Yesu adabwera, dziko lidalikonda, chifukwa chakuti believe tinatayika, tinasochera, tinkaoneka ngati tikupita kumtendere, tikuvina, tikusangalala. Kupembedza kwathu titavala ma uniform, kupembedza kwathu titasunga ndevu zathu, kupembedza kwathu ndodo zathu zili m'manja, kupembedza kwathu majaketi athu odiyenera, kupembedza kwathu manekita yopakhosi, kupembedza kwathu zimalilime zochita kutiyenera. Baba ndati kumwamba kwadationa kuti tonse tasochera, kumene tikulowera kundi kuphompho kudzenje kugahena. Yesu adatsitsidwa nafika pamphambano nkunena kuti kumene mupitaku kumene kusikuli bwino, bwereraniko mutenge njira iyi ya paradizo. Baibulo linena kuti payense okhulupirira Yesu sakhalanso otayika, koma akhala nawo moyo wosatha. Yesu ambakalekale kunena bwerera konkukupita iko kuli dzenje mpamene ukunyoza ukuntukwana Yesu. Yesu ambakalekale adabwera pa dziko pano kulengeza kunena anthu auza kuti mwasochera, anthu omweyo kumgenda miyala, anthu kwauza kuti inu kumene mukupita kukupemphera sikumeneko, anthu omweyo kunthaya khofi. Yesu kubwera kunena kuti ayi zimene mukuchita zindiphada, zilekeni timapembedza Mulungu dere. Anthu omweyo pomwepo miyala mgende ni mange ni mpapuleni. Kwa onse okhulupirira asatayike koma akhale moyo wosatha. Adalowa m'manda, adauka kwa akufa, napita kumwamba nkunena kuti musatumikire mudikirane kudzodza. Naho kudzodza kudapezeka kwa ophunzira, believe kudapezeka kwa ophunzira. Lero Mulungu atidzutsa, adzutsa awo, adzutsa ine, adzutsa aja kuti tinenebe pamphambano imene yosinjira. Njira ndi iyi, ndajama titukwanaja. Abusa menewa amandiboa, abusa menewa zona zao sinimazimva, abusa menewa udzazimva wanide, udzakhulupirira. Moyo ukupita udzakhulupirira. Upita kusamuka pa dziko pano believe silimatsazika. Aukonda Mulungu, akupasa moyo Mulungu, tamvera. Amene adusaja, amene amwalira aja sukuti ngochimwa aja, ena aja believe anthu opemphera, anthu amene ankasunga chiyero, koma Mulungu alola kuti atsogole pa cyclone Freddy. Zikanatheka inunso kukokoloka kupita, Mulungu akukukondani kuti musinthe njira. Matsala Mulungu akukondani kwambiri, musunge njira. Mpaka na panobe munyoza olalikira, mpaka na pano mukunyoza khomo la chalichi, mpaka na panobe opemphera mmaona ngati opemphera, mpaka na panobe mtima wanu sumupereka kwa Yawe, kudzionesa ngati dolo zidzaoneka mtsogolo. Dolo ndani? Ophunzira ndani? Zidzaoneka kutha kwa pansi pano. Koma ndikudandaulireni, mulandireni Yesu. Mulandireni Yesu kuti musakhale osochera. Mulandireni Yesu kuti musatayike. Mulandireni Yesu kuti moyo uno ukatha mukalowa mparadiso. Mulandireni Yesu, mulandireni Yesu. Believe ambira kumwalira Mulungu wako akonda 100%, koma kumwamba sakupita. Amene kupita kumwamba ndi amene kumwalira. Kulandira Yesu khala mbuye ni mpulumutsi wawo. Amatikonda Mulungu, amakukonda ni Mulungu 100 kwa 100. Zinthu muli nadzodzo ndikukondedwa kwa Mulungu, koma sidzikutanthauza kuti mukapita kumwamba futi Mulungu amakukonda nakupasani zinthu. Pachipulumutso payikidwapo Yesu. Muvomereze Yesu, mutembenuke mtima, mulape, mumpembedze mu mzimu ndi choonadi. Zimenezi zikatheka ndi paradiso pasipoti muli nayo. Tili modzi mwana Mulungu. Lero Mulungu atisenzesanso akarundu. Lero Mulungu atipasanso minofu. Lero Mulungu atipasanso muvi. Lero Mulungu atipasa chapa mtima. Believe tili pa chapter number 4 cha buku la Yohane. Mawu otsogolera ndiwerenga mopasa kwa mpiri chifukwa nthawi sili mbali yathu. Kanthawi kapano kamafulumira. Tamverani. Mkazi wa ku Samariya. Hani yodziwika iyi. Olo ndisaiwerenge aliyense akuidziwa. Oh yes. Samariya mzimayi. Pang'ono pakhala mverani. Mulungu anena kuti chifukwa chake pamene Ambuye anadziwa kuti Afarisi adamva kuti Yesu adayesa anthu ophunzira,
nawabariza koposa Yohani. Angakhala Yesu sanabariza yekha. Koma akuphunzira ake. Verse 3. Anachoka ku Yudeya namuka ku Galileya. Ndipo anayenera kupita pakati pa Samaria. Mafuna timve pamenepa. Amachokera ku Yudeya, amapita ku Galileya. Koma sangafike ku Galileya ngati sadzera pa Samaria. Mwana Mulungu udali ulendo amapita ku Galileya, amachokera ku Yudeya, koma pakatipa anadzera pa Samaria. Bible inena kuti atanyamuka Mbuye Yesu pamodzi ndi ophunzira ake ulendo opita ku Galileya. Bilifa tunena kuti kutula Msuko. Oh, haleluya. Kutula Msuko. Akuyenda pamodzi ndi ophunzira. Atafika pa Samaria. Bible nena kuti adaruma ophunzira kuti tapita ni mtaunimu mukagule zakudya chifukwa nthawi ya lanchi yakwana. Ambuye Yesu adayima pa chitsime. Atakhala pa chitsime idali masana. Bilifa Bible nakuti olala chisanu nchimodzi masana ku chitsime sikumakhala anthu. Masana kumadzi sikumapiridwa. Masana azimayi amakhala bize, amakhala akuphika. Masana pamakhala anthu akudya. Masana ku chitsime kudalizi. The Bible nakuti masana amenewa pamene mzimayi wa Chisamariya adatenga mtsuko wake kupita ku madzi kokatunga madzi. Bible nena kuti adanyamuka ekha. Kodi mukudziwa nchifukwa chani adanyamuka masana mzimayi amene? Mayi uyuyu adali woyipa. Mayi uyuyu adali hule. Mayi uyuyu adali makhadwe woyipa. Nge mbiri zake zoyipazi amapita ku madzi nthawi yosemphana ndi anzake. Amaopa kuti pakakhala anzake adzingumuloza. Hule. Neyeye amatchera nthawi. Panopa zimayi anzanga kuphika, panopa zimayi anzanga kudyesa ana, panopa zimayi anzanga libize m'manyumba, ndipo kuchitsime kulibe anthu. Nthawi inoyo ndipiteko sindikaonana ndi munthu, ndikakutunga madziwo ndibwerere chifukwa ndikamakumana ndi anzanga amandiwowoza. Adanyamuka kulizi, adanyamuka masana, dzuwa likuswa mtengo, dzuwa litatentha, thukuta thupi lonse. Ambuye Yesu nawonso chifukwa choti adali masana adalema kwa mpiri ndi ulendo adakhala pa chitsime. Mkazi uja kubwera. Bilifa tikuchita mopaza ngani. Mkazi uja kubwera. Atafika pa chitsime paja ampeza Mbuye Yesu. Ine nganiza kuti moni adapereka. Muli bwanji? Oh, haleluya. Ndati mkazi uja adandziwa kuti munthu akundipasa moni ndi Muyuda. Mkazi anadziwa. Bilifa Yuda amadziwika. Mavalidwe yawo amadziwika. Manenedwenso amadziwika. Mayang'anidwe amadziwika. Nkhope yawo imadziwika. Even khungu yawo imadziwika kuti uyu ndi Muyuda, uyu ndi mzungu wamba, uyu Muyuda ndi uyu. Amafira morere, amaoneka morere. Even voice yake amadziwika ndi Muyuda. Bilifa mundimvesaka si mzungu aliyense mukamona kuti ni Muyuda. Ayi. Azungu ena ndi amirundu. Azungu ena achoka Amerikamu. Azungu ena ndi Canadamu. Azungu ena ndi South Africamu. Muyuda amaoneka mosiyana ndi anzake. Even maso ake amaoneka isu. Uyu ni Muyuda. Musawale Bilifa ni mtundu opatulika. Bible inena kuti mzimayi uja adadziwa kuti uyu ndi Muyuda. Ndiye Yesu sanachedwese voice nsanga monga walalikira. Akumpempha mzimayi uja madzi. Mkazi paseko madzi. Gareko madzi ndili ndi ludzu. Ndiye mzimayi uja kumuyang'ana Yesu. Akuti mwayiwala. Inu mungandipempheni madzi m'Samaria. Simukudziwa kuti pali miyambo yoti Ayuda ndi Asamaria samwera chikho chimodzi. Iwe ndiwe Muyuda weniweni ukudziwa miyambo ya Chiyuda. Palibe de ngakhale pano olo makolo anga olo mbuyanga sitidamweranepo chikho chimodzi ndi Ayuda. Bwanji nipokhala Muyuda mukupempha mkazi wa Chisamariya madzi?
Yesu akuti mkaziwo ukadadziwa amene ukulankhula naye, ukadangompasa madziyo amwe, ndipo iye akadakupasa madzi otumphukira kukasupe, ndipo zochitika zake nzoti iwe madziwo sadzapha, sadzatha ludzu pa iwe, endi sudzabweranso. Oh, haleluya. Nkhani idakula, mzimayi kumuyang'ana, mukuti ndikakupasani madzi mundipasa madzi woti sindzamvanso ludzu. Chitsime chakuyachi chotungira ulibe, madzi amene watenga kwanu undipusisa pano, madzi amene watenga kwanu woti undipasene ndimwe. Haleluya. Baibulo nena kuti padali kulankhulana mzimayi makamaka ndi Ambuye Yesu. Mzimayi uyu sankadziwa kuti akulankhulana ndi Mulungu. Mzimayi uyu sankadziwa kuti akulankhulana ndi Khristu. Mzimayi uyu sankadziwa kuti akulankhulana ndi Atate. Believe tikupembedza Yesu amene amaphwasula miyambo. Kodi mukuiona miyambo ili apa? Pali miyambo topo. Muyuda asamwe madzi a Samariya, miyambo. Ndiye Yesu akubwera kuphwasula dzimiyambodzi atsankhuyayi. Muyuda, Musamariya, kani Muherene, kangwa mitundu, tiyeni timwere chikho chimodzi, tiyeni tidzidyerana. Ndikukamba ndena ndiopemphera sadya ndi anzawo, ameneyi ngosapemphera, ameneyi ndisamalankhulane naye, ameneyi si type yanga, ameneyi si gulu langa. Tamvera, Mulungu akupasa kuthekera. Ulankhule ndi Asamariya, ulankhule ndi amitundu, ulankhule ndi enawo, uwadziwise zakumwamba, uwadziwise za ufumu wa Yawe. Usamakhale wodzikonda. Bwanji mumadzikonda? Bwanji mumadzimva? Bwanji mumadzipatula? Bwanji mukudzipatula nkudzika kukhala mahorehore? Bwanji simukucheza ndi anthu mwakankhire kwa Yawe? Yesu ankacheza ni mkazi wa Chisamariya. Amamudziwa kuti ndi Msamariya, amamudziwa kuti ndi hule, amamudziwa kuti mwa iye mulibe choonadi, amamudziwa kuti amabwera masana chifukwa chakuti amachita manyazi. Yesu adayamba kucheza naye, Yesu adayamba kumulankhula pakati pa Muyuda ndi Musamariya kuchitsime. Kuli nkhani kuchitsime, ndiye nkhani idakula. Mzimayi uja adayamba unena, inu Ayuda mumanena kuti chipulumutso chili ndi inu. Ife Asamariya tikati tikupemphera ndekuti timapemphera pa phiri paja. Makolo athu adatiuza tizipemphera pa phiri pamenepa. Yesu akuti iwe mkazi iwe, ife ngati Ayuda timachita chimene tikuchidziwa. Asamariya mangupembedza zachizolowezi pa phiri. Kuti Asamariya akati kupemphera pa phiri. Believe alipo anthu ena lero akatapemphera kwambiri ndi paphiri, akatasala kudya ndi paphiri. Zoti Mulungu akhoza kuyankha kupemphera mu mtsinje sadziwa, zoti Mulungu akhoza kuyankha kupemphera pa mtengo pena pake sadziwa, zoti Jehova akhoza kuyankha mapemphero mukupemphera nyumba mwanu ena samadziwa. Akati kupemphera paphiri Msamariya, bwanja tasi ningasala kudya nyumba yayi koma mphiri. Bwanja taki kupemphera nchachi usala kudya koma mphiri. Nanga ndi mvula ni masayikloniwa munkabe mphiri. Aya koma mphiri mchinzimu cha Usamariya. Phiri paphiri palicha. Tukupembedza Mulungu amene amamva ngakhale kupemphera munjenga. Tukupemphera Mulungu amene amamva ngakhale kupemphera pansi pa phiri. Tukupemphera Mulungu amamva ngakhale kupemphera mkati mwa nyumba yanu. Tukupembedza Mulungu amene amamva tikapemphera pena palipose ende mapesa kapena palipose. Koma chinzimu cha Usamariya chimangoti mphiri. Bwanji sakusala kudya nakudikira mphiri. Ambuye atithandize. Mwakucheza kwawo awiri, Baibulo ikunena kuti mzimayi uja adafika pokopeka naye Yesu. Ndati ndikuchita mopaza kena kwa kumuza Ambuye Yesu chabwino mene mwafotokozeramo ndamvesa, mundipase madziwo ndimwe kuti ndisabwerenso pano. Ndiye Yesu akumuza kuti pita ukayitane mwamuna wako. Ndiye mzimayi anena kuti ndilibe mwamuna. Yesu akuti wanena bwino kwambiri kuti ulibe mwamuna, chifukwa mwamuna amene unaye mbachisanu ndipo si wako.
Apa nkhani ya furaba ndimati ine ndinene ndimati ine ndiponye muvi bilifara mvera Yesu nena kuri mamuna wa nambala 5 si wako angara mene mwaleka akazi mkazi amene mwina imba nambala cha angara mene mwaleka amuna mamuna mwina imba nambala cha mamuna amene si wanu apa muvi ubaya apa loleni kuti ubaye koma ndipemphe kuti mufule thandizo pali chizolowezi basi divorce kara yakukhoti ndamuleka bwanji ndamuleka amadya kwambiri zona chifuka chothesera banja mene nakonso kukhota manguti mene wanenera momwemo sainanena pa basi sakukufuna iwe choka pomwepo ukakwatidwa ndi wina basi ndansiya adandiswera foni adakuswerani foni mwansiya mamuna kupepesa chonde foni ndikugulira ina palibe aponda pena akumana ndi njonda ina wina wake wapa jelo yake mtima wacho ulikonko sindikumfuna ya amene sindikumfuna angandiswere foni yanga attach mene mosoni mamvera uthenga wa Pastor Tchale ndi Pastor Hamilton nda sindikumfuna ndo uthenga mumamvesesa banja ingate foni akuswera foni mtima kwa Yesu akuri wanena bwino mzimayi mamuna wa nambala 5 si wako ndimati ndinene mamuna wa nambala yakuriyo si wanu mamuna wa nambala inayo si wanu mamuna ameneyo bilifa si wanu mamuna ameneyo Jehova nena kuri si wanu chifuka chakuri mwalekana ndi ambiri apa papweteka basi fuka wina ndikulankhula naye pano kaya wachemba nambala chani sidzidziwika wina kuwerenga dasiya kuchali chimene amangira abusa kuti adamanga ukwatino adamangira kunzuzu wina adamangira kulilongwe wina adamangira kuphalombe wina adamangira kunsanje wina adamangira Blantyre wina adamangira kumwanza wina adamangira kumangochi wina amangira ku South Africa ku Cape Town wina amangira ku UK maupati kumangomanga basi tamvera mamuna amene uli naye si wako mkazi amene uli naye si wako mzimayi anadzidzimuka adziwa bwanji ndalekana ndi amuna ambiri adziwa bwanji izi adziwa bwanji mzimayi adathedwa nkunena kuti ndikudziwa tsopano inu ndinu mneneri akabwera Mesaya adzatifotokozera zinthu zonse Yesu akuti mkazi iwe amene ukulankhula naye ndi amene mkazi iwe maso ako sanatseguke ukudikirabe Mesaya amene ukunena naye ndiye mzimayi iwe usadikireso Mesaya wina malemba adanena zaine ukulankhula ni Mesaya ndithamange bwa verse number 23 ndi verse number 24 pama ndidalitsa kwambiri mundolole kuti ndiwerenge ngakhale nthawi sili mbali yathu chapter number 4 cha buku la Yohane koma ikudza nthawi ndipo tsopano ilipo imene olambira ona adzalambira Atate mu mzimu ndi choonadi pakuti Atate afuna orere akhale omulambira iye verse 24 Mulungu ndiye mzimu ndipo mulambira iye ayenera kumulambira mu mzimu ndi choonadi akuzidwa ini mzimayi weramvera Mulungu akufuna omulambira adzimulambira mu mzimu ndi choonadi dziko langa ladzaza ndi anthu aphada kulambira yawe palibe choonadi kulambira yawe uzimu wawo wofoka kulambira yawe m'matupi yawo kulambira yawe mpakamwa pawo koma mkati mwawo mulibe kulambira yawe akuchita pada ndi akumuwuza kuti Mulungu ndi mzimu ende mulambira iye ene kumulambira mu mzimu ndi choonadi ndipo Jehova kufuna orere akhala mulambira iye osati kumulambira ukuchoka kuzinyengo kumulambira ukuchoka kuchideso Mulungu sakufuna choncho ndilizephelele mwilifa Mulungu akufuna omulambira dzimulambira mu mzimu nchoonadi verse number 28 pametatengapo sabutopikera ndi pamenepo mkaziyo anasiya mtsuko wake namuka kumudzi nanena ndi anthu a m'mudzi mwawo
Tiyeni, verse number 29. Tiyeni mukaone munthu amene andiuza zinthu zili zonse zimene ndidazichita, ameneyo sali Khristu kodi? Tiyeni. Haleluya, haleluya. Believer, mkazi anasiya Msuko nathamanga m'mudzi mwawo. Mkazi anasiya Msuko nathamanga kumudzi mkanena kuti tiyeni kuchitsime. Ndakumana ndi munthu andiuza machimo anga onse. Ndakumana ndi munthu andiuza zanga zonse. Kodi amene sali Khristu? Kodi amene sali Mesaya? Adathamanga mzimayi kukanena m'mudzi mwawo tiyeni. Believer, ngati mzimayi adatha kuthamanga, kodi mudzayifanya? Mzimayi adathamanga bwino kwambiri, adasiya Msuko. Adasiya Msuko, adayamba kufula. Adasiya Msuko, adayamba lalikira. Adasiya Msuko, adayamba kwauza abale yake tiyeni kuchitsime. Mukawerenga mawu a Mulungu, mukawerenga mawu a Yawe pa verse namba 39, akuti mudzi wonse udapita kuchitsime olalikira hule. Mudzi wonse udapita kuchitsime olalikira mzimayi woyendayenda. Mudzi wonse udakhala kuchitsime masiku awiri olalikira hule. Believer, anthu amabwera kuchitsime olalikirayo akasiya Msuko. Zimene zikuvuta kwambiri, anthu afuna kulalikira Msuko sakusiya. Mzimayi uyu anadziwa kuti ndilalikire ndi Msuko sindilalikira bwino. Mzimayi anadziwa kuti ndiyende ndi Msuko changu sichipezeka. Dziko langa ngati pali chovuta kwambiri, anthu amalalikira za Yesu ali ndi chintsuko pamutu. Chintsuko pamutu. Akulalikira za Yesu, chintsuko chili pamutu. Ambuye ndi abwino, ambuye ndi abwino, angogonedwa daire. Mulungu amene adasintha moyo wanga, inunso mumulandire usiku wake ali kuchibwenzi. Onse amene ndi Msuko akamalalikira anthu sapita kuchitsime. Believer, ramvera, mzimayi adasiya Msuko pa zifukwa ziwiri. Number 1, amene ali ndi Msuko sangathamange. Chifukwa chani kuti asathamange? Number 1, amautetezera Msuko uja kuti madzi amene ali mkati asanyowesa. Ino munthu ali ndi chidebe pamutu chodzaza madzi angathamange? Madzi aja sanyowesa. Amayenda pang'ono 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 kuti asanyowe. Number 1. Number 2, amayenda pang'ono pang'ono kuopa kuti akathamanga akhoza kupunthwa ndi kuswa Msuko. Amasamalira Msuko wake, amasamalira madzi apamutu, amasamalira chimene achisenza. Wa Msuko pamutu sangathamange. Ndimatilize kwerere. Believer, tula Msuko kuti uthamange. Tula Msuko zimene wasenza pamutu pako, zimene umazolowera kuzisenza. Dziko langa ili ni mitsuko. Mitsuko ina ndi moyo yachitayiko, moyo wosilira, moyo wolekaleka mabanja, moyo wachinyengo, moyo wadzikonda. Zimitsuko zimene zimangisa anthu ambiri osapita kuonana ndi Yesu. Sungalalikire ukusuta chamba, siya ndi Msuko. Sungalalikire usana gwatiro ni mamuna weni ukugonana ni mamuna wawini ndi Msuko wako usiye. Sungalalikire ukuledzera ndi Msuko tazisiya. Sungalalikire anthu kukukhulupirira ukuyenda moyo wa uchimo, tasiya Msuko. Funso langa, pamutu panu masenza chani? Anthu amudzi pano makudzwanirisi taganizani mzimayi uja akadati anyamuka Msuko pamutu kumanena kuti tiyeni ndakumana naye kuchitsime, amene andiuza kuti nayo zinthu zonse mmati nkuwuzani kuti tiyeni tikamuone. Anthu akalapitako. Believer, Msuko adapita anthu chifukwa anthu amaganiza. Anthu amaganiza kuposa olalikirayo. Choganiza choyamba akadaganiza kuti mmene akuyendera pang'ono pang'ono pang'ono. Munthu kumene ansiyako maminitsi onsewa alipobe apita. Sakadapita kwanthu. Anthu amaganiza akamanya kuti ambuye ngabwino ubwino wache pa iye asintha cha pampacha mpaka napana kugonedwabe. Pampacha mpaka napano alibe mamuna wina lokhazika koma ana akubereka. Pano ali ni mimbanso akupasani mimba endani. Mulungu ngodabwisa Mulungu kukupasa mimba yopanda mamuna ake bwinobwino. Kodi akulu akasanu ndi ari. Akazinda mbiri wasabwarira bwa.
Zimitsuko zimene zidzapangisa ampira osakumana ndi Yesu. Believe ampira ndi mitsuko koma amalalikirabe. Ampira ndi akazi awiri amalalikirabe. Ampira mayenda moyo wachinyengo amalalikirabe. Izi zachedwesa anthu kukumana ndi Yesu. Amitsuko salalikira, amitsuko mangokuwa, amitsuko sapereka chidwi kwa anthu kuti apite kwa Yesu. Mzimayi uyu ankachita thamanga, tiyeni mukamuone, tiyeni ndakumana naye kuchitsime, akuthamanga liwiro 80. Tiyeni ndakumana naye andusa zanga zonse. Tiyeni ndakumana naye ndidalihule ndasiya. Tiyeni ndakumana naye ndinkaledzera ndasiya. Anthu achamachita kuona kuti o Yesu uyakumana naye. Baba nakuri mudzi wonse udapita kuchitsime, azibambo azimayi, endi kuchitsime kupita azimayi wakha kudapita ndi azibambo omwe. Wolalikirayo adasiya mtsuko, wolalikirayo adausiya mtsuko. Ukasiya mtsuko mudzi umapita kuchitsime, ukasiya mtsuko abale yako amapita kuchitsime, ukasiya mtsuko mbumba yako imapita kuchitsime. Chosani zokayikisa pamutu panu, tulani dzakatundu za pamutu wanu, mpasani Yesu, kalalikirani za Yesu. Chosani chilichonse chimene mudasenza. Kutula mtsuko, kutula mtsuko. Ndi angati ndikulankhula nanu chikhosi mwachita kulemedwa ndi zizima chimo, simungadzitule mwauze anthu mwakumana ndi Yesu. Mutsoka nazo khosi, mumalalikira bwanji muli ndi akatundu pamutu? Mumanena bwanji za Yesu musidatule mitsuko yanu? Mumanena bwanji za Yesu musidatembenuke mtima? Mumafulabe bwanji za Yesu muli chitsuka pamutu? Chifukwa chachi anthu sakupita kuchitsime, sakupita. Muzapeza chachina mudzi azimayi 200 azimabo awiri basi. Why? Nthawi zina kumakhala kuti amenewo anthu akulalikira ali mkatundu pamutu. Tikalalikira titasiya mitsuko yathu, maumboni yathu amatengera amunawa kupita nawo kuchitsime. Mundilondole mawa pali minofu kwambiri. Kodi mwasiya mtsuko inu? Atate, mwana wanu uyu khosi kuchoka amalalikira komanso ali ndi chintsuko, ndikupemphera m'dzina la Yesu autule. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.